Hela ana re lo utlwile ka mmabontlenyana kgabutlanyana Lerato Monchusi a re bagaetse tota la jalo sa le metsitsela Lerato wa ntse la motlhalifi o huparetse thompo bona jaaka o theta sehuba o huparetse botlhale a o mmabontle tota sekolo sa ga segonyane se kukeditse molelo o setlhogo molelo wa rametse ke tšhaba sa Kuruman hela a koloemeng Lerato Monchusi a re ke kgare bo mmala go feketsa lefifi ga re be mmele o moketa motho ke palesa eno seditswe ka metsi a bontle metsi a seriti sefatlhego le naka tsa gagwe ke ditsala ga a le mo go kwakwanteng ga a buipue ko thekeng Afrika Borwa mmabontle keo mmabontle o sebete sa go emela Afrika Borwa kwa kgakala bubisa thaka ka ene thankga theke o ilebile tlarelwetse a fitla ba bo ba amoga seriti magatla pati ba tota ba bogodinku a thebana mo Afrika la tlhela tlhorele kgonyane kunupi ya makgwa ke yona sera se batla go amoga mmabokamoso wa rona bokamoso a re tota Kurumaneng wa gono o lo ratile a re Lerato Monchusi o tlogatse thaka tsa gago di phumula mamina ka letsogo ba lakatsa ganka ba ba kgona go nna le bokgoni jwa gago tshwara yalo wena mmabontle seroba makau dithamo ba tsala ba rototse matho moriti wa tebalo ba apero ba tlogela ka mogopolo wa gore a ruri sikalo Monchusi lo lemogile lo humile ka ngwana e se madi Emma wena Afrika Borwa Emma o tlhanolla kgwatla o itsisifatse fa sikalo Monchusi le eme kana o tsopedi a re Lerato se le ba le bontle bona le dibelebejane e se re go bona makoa gago wa ila go nna mmabontle a re reetsa mmago le rrago o itshupa o godisitswe ka foko la boikobo kana bana ba tadi ba bona ka mereto a re Emma Afrika Borwa Emma mmabontle ke yo go emela mafatshe a kgakala mothekga o re kgabitse kgabire go kgabare kgabele kgang dikgatla di tswa kgakala di itumeditse tšhaba sa Afrika Borwa ka bophara ka kapa ba tshwara ba ratakatlatsanka ke ala phate mola wa magalapa ke lakatsa ga ba ka sekegela poko ena tsebe ke mo ke Mogote